ni radio BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe wowe uteze amatwi BBC Gahuzamiryango aho uri hose kwisi, ikaze kuri radio, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho kuri bbcgahuza.com no ku mirongo migufi ya shortwave. Turi ingingo z'ingenzi amakuru turambura mu kanya kuri uyu wa gatanu tariki ya 9 z'ukwezi kwa 12. Umutwe w'inyeshyamba za M23 urahakana ibiri mu iperereza rya MONUSCO riwushinja kwica abaturage b'abasivile barenga 130 mu karere ka Rucuru. Ivuga ko iperereza ngo ribogamye. Cyo gutangariza kuri uyu munota nuko MONUSCO ntabwo yigeze ikorera enquête kuri tele, kigeze zihagera, ahubwo bakoreye enquête mu kigo cyabo, bandika ibyo bishakiye, bandika ibyo batekereje, ariko ntibigeze bagera kuri tele gishishe nyirizina. Mu Burundi abashakashatsi baravuga ko inyoni yitwa umusambi iri mu gucendera ku buryo mu gihugu hasigaye ibarirwa ku ntoki gusa. Yateye agahinda gushikaho rero twebwe ubwo bwoko bw'inyoni bita umusambi nayo tukibona. Kera ntibyari bigoye kumva inyoni mu kirere urazingene ziguruka zirima ngo go one go one go one, nabyo tutumva ibi byaraheze. Ni iki gitera guca imbyaro? Bigira ingaruka ki? Urasobanukirwa muri bazamuganga mu mpera z'aya makuru. Croatia na Brazil rurambikanye mu mukino wa mbere wa kimwe cya kane cy'irushanwa ry'igikombe cy'isi muri Qatar. Turaza guterera yijisho turebe uko buza kuba bimeze. Ibiganiro biyowe na Jacques Nitegeka. Ibi byose n'ibindi ni mu kanya nyuma yuko hari Yusufu Mugenzi abanza kutugezaho ingengo z'ingenzi andi makuru avugwa ku isi. Umuyobozi w'umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu muri Ukraine wasangiye igihembo cy'amahoro cyo muri uyu mwaka Nobel Peace Prize n'imiryango yasabye amahanga gushinga urukiko ruzaburanisha Perezida Putin w'Uburusiya kubera intambara yo muri Ukraine. Mu ijambo yavugiye muri Norvege mbere y'umuhango wo gutanga icyo gihembo, Alexandra Matvich yavuze ko afite icyizere ko byanze bikunze Perezida w'Uburusiya azagizwa imbere y'ubucamanza. Yavuze ko Putin hamwe n'umuyobozi w'igihugu cya Belarus Alexander Lukashenko bagomba kuryozwa ibyo bakoze, hamwe n'abandi yavuze ko ari abahemu. Umwe mu banyapolitiki bakomeye batavuga rumwe na leta y'Uburusiya yakatiwe gufungwa imyaka 8 n'igice. Ilya Yashin yahamijwe icyaha cyo gukwiza icyo ubutegetsi buvuga ko ari amakuru y'ikinyoma ku ntambara yo muri Ukraine. Mu kwezi kwa kane yakoresheje umuyoboro we wa YouTube avuga ku bimenyetso byatanzwe ku bikorwa by'urugomo byakozwe n'abasirikari b'Uburusiya i Bucha hafi y'umurwa mukuru Kiev, umurwa mukuru wa Ukraine. Yanagaragaje amakenga ku bisobanuro bitangwa n'ubutegetsi ku byahabereye. Mu nyandiko yatanze mu rukiko muri iki cyumweru, Bwana Yashin yasabye Perezida Putin guhagarika intambara. Yavuze ko Putin afite uruhare mu bwicanyi bubera muri Ukraine. Umuyobozi mushya wa Komisiyo y'Uburenganzira bw'ikiremwamuntu y'Umuryango w'Abibumbye aravuga ko afite ubushake bwo gukorana n'Ubushinwa ku byo yavuze ko ari honyanga rikomeye ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Volker Turk yabivugiye mu kiganiro n'abanyamakuru ku munsi wo kwizihiza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Yasabye amaleta ku isi kongera gusoma amahame y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ayo mahame azuza imyaka 75 umwaka utaha. Inkuru yateguwe na Imogen Folk muregezwaho na Yvette Kabatesi. Umukuru w'urwego rwa ONU rujejwe uburenganzira bwa zina muntu ashaka ko abategetsi b'isi basubira kuraba igitabo c'amasezerano mpuzamakungu yerekeye uburenganzira nkoramutima, igitabo avuga ko ari gitangaza kandi gihindura ibintu. Ariko Ubushinwa bwaramaze kugabisha ko buzokwivana muri urwo rwego kubera ikiganiro ca ONU kivuga ko ingene ubutegetsi bwa Beijing bwafashe abayisilamu baba Uighur bishobora kuba icaha gikorewe zina muntu. Ejo muri Iran umuntu yitavye imyiyerekano yaranyonzwe, ikintu Volker Turk yiyamirije avuga ko giteye impungenge n'umubabaro cane.
yanavuze kandi Afghanistan, Yemen na Somalia nk'aharangwa ibibazo bimaze igihe kirekire ariko nanone bidategerezwa kwibagirwa. nk'uko mubyumvise iryo jwi ni rya Prime Ndikumagenge, ntabwo ari Yvette Kabatesi nk'uko nari maze kubivuga. Umuyobozi mukuru wa Kiliziya Anglikane Musenyeri mukuru Justin Welby yakimanze bikomeye politiki y'Ubwongereza ku kibazo cy'abimukira. Yavuze ko aho bigeze ibikorwa ari ubugome. Mu ijambo yavugiye mu nteko yo hejuru y'inteko nshingamategeko y'Ubwongereza House of Lords, Justin Welby yavuze ko gahunda yo kohereza abimukira mu Rwanda ari ikosa kandi izaburiramo. Musenyeri mukuru Welby yavuze ko byumvikana ku Bwongereza budashobora kwakira buri muntu, ariko nanone yamaganye amagambo ababaza yo ku impunzi arizo nyirayabazana ibibazo biri mu Bwongereza. Yavuze aya magambo mu gihe umubare w'abimukira bava mu bihugu byinshi by'isi banyuze mu Faransa wiyongera, bagera mu Bwongereza bakoresheje ubwato buto bwambukiranya inyanja ya English Channel. Muri Bangladesh hari abayobozi b'ishyaka ritavuga rumwe na leta batawe muri yombi mbere y'imyigaragambyo ikomeye yateguwe gukorwa mu murwa mukuru Dhaka ejo. Umuvugizi w'ishyaka Bangladesh National Party yabwiye BBC ko abo bagabo bafashwe mu masaha ya mu gitondo. Ntacyo polisi ya Dhaka irabivugaho. Inkuru irambuye yateguwe na Rajin Vadiant Nathane, murekezwaho na Yvette Kabatesi. Ishyaka Bangladesh National Party ritavuga rumwe n'ubutegetsi ritangaza ko ibiro byaryo byagowe gitumo na polisi, kandi benshi mu bayobozi bakuru baryo batawe muri yombi, harimo n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka ndetse n'uwari ushinzwe gutegura imyigaragambyo iteganijwe ejo kuwa gatandatu. Barahamagarira abaturage kwigaragambya bamagana guverinoma iyobowe na Minisitiri w'Intebe Sheikh Hasina ku bibazo bitandukanye, aho basaba amatora y'umudendezo kandi atabogamye mu mwaka utaha, ubufasha ku kibazo cy'ubuzima bugenda buhenda kurushaho, ndetse n'impungenge ku bijyanye no guhohotera uburenganzira bwa muntu. Perezida wa Iran Ibrahim Raisi yavuze ko leta izakomeza ibikorwa byo kurwanya abigaragambya. Yabivuze hashize umunsi umwe muri icyo gihugu banyunze umuntu wa mbere kubera imyigaragambyo irwanya leta ibera mu gihugu hose. Mu muhango wo kwibuka abashinzwe umutekano biciwe muri iyo myigaragambyo, Bwana Raisi yavuze ko abayobozi b'iyo myigaragambyo bazakomeza gushakishwa no guhanwa. Urakoze, hari Yusufu Mugenzi kuri ayo makuru ya BBC. Ikaze ku makuru arambuye duhera muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Umutwe w'inyeshyamba za M23 urahakana ibirego biri mu iperereza rya MONUSCO biwushinja kwica abaturage b'abasivili. Mu itangazo wasohoye, M23 ivuga ko iperereza ribogamye kubera ko ritakorewe ahavugwa ko habereye ubwicanyi. Ejo hashize kuwa kane, ubutumwa bwo mu kubungabunga amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo buzwi nka MONUSCO bwasohoye itangazo rivuga ko iperereza ry'ibanze ryakorewe hafi y'uduce twa Kishishe na Bambo muri Rucuru rigaragaza ko abasivili bagera ku 131 bishwe na M23 muri utwo turere ikoresheje amasasu n'intwaro gakondo. MONUSCO ivuga ko iyo mirenge ibiri yibasiwe n'abarwanyi ba M23 mu gitero cyo kwihimura ku yindi mitwe y'inyeshyamba. Mu kanya gashize navuganye na Munyarugerero Karemera Canisius, n'umuvugizi wa M23 ku birego bya MONUSCO. Icyo nagutangariza kuri uyu munota nuko MONUSCO ntabwo yigeze ikorera ankete kuri tele, kigeze ihagera, ahubwo bakoreye ankete mu kigo cyabo, bandika ibyo bishakiye, bandika ibyo batekereje, ariko ntibigeze bagera kuri tele gishishe nyirizina. Ariko ntabwo wigeze ubihakana? Kubihakana no kuvuga iki? None murabihakana ko byabaye se cyangwa bitabaye? Ndakubwiye ko ibyo basohoye mu nyandiko, basohoye inyandiko zabo bagishakira, ariko ntibigeze bagera kuri tele gishishe nyirizina. Bavuga ko bavuganye n'abantu 52 bahahungiye bakajya mu nkambi ya Rwindi. Areka nkubwira aho ngaho ha Rwindi uvuga bwana munyamakuru. Ntabwo ari ryo havuga, ni MONUSCO havuga. MONUSCO havuga nanjye ndayinyomoza karema. Ndayinyomoza kuko yavuga ngo bavuganye n'abantu abinjiye muri iyo nkambi yabo n'abashonje bajya kubasaba ibyo kurya. No kuvuga ibyo bavuze ko hari abasivili 131 bapfuye barabeshye. Barabeshye cyane rwose. Reka nkubwire bwana munyamakuru. Niba bavuga ati abantu barapfuye, nibaza bahagere banarebe n'intumbi zabo aho bahambwe. None bwana Canisius ko mu byo bavuga ko bafite n'imibare, baravuga bati hapfuye abagabo bagera ku 102, abagore 17 n'abana bagera kuri 12.
none ibyo bintu barabihimbye ubwo batabihimba se ahubwo ibyo ngo hakanira nkakubwira ukuri kuki utizera ukuri kwanjye no kubishimangira reka nongere mbisubiremo ntabwo twebwe turya abantu abo bandi bavuga ko twishe abantu 131 nibaze babatabure baberekane bati dore umurambo wa mbere umurambo wa kabiri umurambo wa gatatu icya mbere ntitwabariye haracyari kare ntibarabora nibaze haze komisiyo yo gukora nkete neza ku manywa y'ihangu baravuga ko bishwe ku matariki yo mu ijoro rya 29 na 30 z'ukwezi gushize kwa 11 kuva kuri 29 kugeza uyu munsi tariki 9 uwo muntu yaba yaraboze ariko utwo duce twakishisha ariko nabambu ntago muhakana ko ari mwebwe muhagenzura turahagenzura rwose na n'uyu munsi turavuga tuti komisiyo iri libre ifite ubwo bubasha n'uburenganzira nibaze hadusange bakora nkete turi kumwe nabo none ubwo niba ari mwe muhagenzura so kuvuga ko ibintu bihabereye byose ari mwebwe mugomba kubibazwa se none se nibyo bakoze tutarahagera twabibazwa muravuga ko abo bantu bashobora kuba barishwe rero mutarahagera wimvugira ibyo ntavuze bwana munyamakuru nge ndakubwiye ngo ntabwo turya abantu icyo ni icyambere icya kabiri ntabwo abantu kuva kuri 29 uyu munsi ntibarabura haze komisiyo ifite ububasha n'uburenganzira bakora nkete duhagararanye nabo batwereke bati dore abantu bapfuye ngaba abo bantu bavuga ngo bakozweho nkete bazanerekana naho bantu bahambwe aho bari ariko namwe hari abo mwemera ko bapfuye bagera ku 8 niba ntibeshye exactement abapfuye bagera ku 8 nabahuye na bare perdi ariko bare perdi yenda kuba tabyumva no kuvuga na amasasu yaba yo ku ruhande rwacu yaba no ku ruhande rwabo twari duhanganye nta umenya urusasu ntirurobanura ariko icyo twabashije kumenya nuko koko 8 bapfuye bazize isanganye ry'ayo masasu yayobye amwe mwemera ko hari abantu bapfuye icyo mutemeranya n'umubare twabashije kumenya aho bapfuye koko ni 8 b'abasivili abo nibo twemera rwose ariko ubwo nabwo wumve ngo umubare w'abantu 8 bapfuye ni mu runyuranyurane rw'amasasu yaba ya FDLR yaba ya Nyatura yaba ya Foka yaba yacu urumva ko byari mu ruvange rw'uko baduteye natwe twivuna none abo bo mwababaze gute twarabasanze imirambo yabo muza hwiri cyane iri he ubu ngubu iri mu maboko y'abande imirambo siba mu maboko y'umuntu iba mu kuzimu nawura icyo nshaka kubaza nawe uracyumva yahambwe nande cyangwa se iri he abo ngabo 8 so twabahambye tuzi naho bari twanahabireka abo hano nabo baducinja nabo bazaza berekane bavuga ati aba bantu bahambwa hano 1 2 3 kugeza kuri umubare bavuga ngo ni Canisius Karemera mu Nyarugerero akaba ari umwe mu bavugizi ba M23 hagati aho ibihugu by'akarere bikomeje kugerageza gushaka uburyo bwo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo kwa kabiri w'iki cyumweru i Nairobi muri Kenya hasojwe ibiganiro byahuje imwe mu mitwe y'inyeshyamba yitwaje intwari ikorera muri ako karere kashegeshwe n'umutekano muke n'ibiganiro byabawe na Uhuru Kenyatta wahoze ari perezida wa Kenya imwe mu myanzuro yafatiwemo irimo nko gushyira intwaro hasi ndetse no gukora gahunda yo gushyira hamwe mu barwanyi badashinjwa ibyaha by'intambara bagasubizwa mu buzima busanzwe ariko rero umusesenguzi wo mu kigo gikurikirana amakimbirane n'intambara International Crisis Group ICG mu mpine cyangwa imfunyafunyo mu Kirundi avuga ko iyo myanzuro yagezweho ishobora kuba ari amasigara cyicaro kandi ko nta cyizere kinini afite ko hari icyo bizahindura Onesforce mu Matumba yavuganye na mugenzi wanjye wo mu biro bya BBC i Nairobi Siriake Muhawe nayo amusobanurira igituma nta cyizere abifitiye yego twishimiye twese kubona baratangiye kwicara bakaganira ariko rwose urebye iyi myanzuro yavuyemo igeze ku 8 usanga itagera mbese kumva n'imvano y'ibibazo biri muri aka gace ka Kongo kuko usanga bari hejuru kandi ubona n'imitwe mbese iteye umwuka mubi nangwa n'amahoro make yose ntabwo ari muri biriya biganiro ubwo nicyo gituma rero ngiye ku giti cyanjye ndafite icyizere kinini ku byavuye muri uwo mwiherero warangiye kwa kabiri imigwi igwana yitwaje ibigwanisho yo muri Kongo ivuga yuko kugira ishire hasi ibigwanisho ari uko iyindi mihari iva mu bindi bihugu nayo yobanza igasubizwa iwayo nico kibazo kiba kihari mbese abantu bakaba bicaye hamwe bagafata ibyemezo ku bandi batahari ngo babyubahirize none se kugira ngo bave muri utwo turere barimo bazavamo kuko byanditswe muri communique nangwa yuko bisabwe none se nibatabikora hazakorwa iki yego baravuga ngo bazakubitwa na ziriya ngabo z'akarere force regionale ziriya ngabo zitabakubise nyine ngo batsindwe nangwa ngo rapport de force zihinduke bumve ko nta kundi kuntu byagenda sinumva yuko ba Red Tabara ba FDLR ba ADF bazagenda gusa ruko indi migwi yavuze ngo nibagenda none se
ko badateze kugenda ejo nangwa ejo bundi ni ukuvuga ko rero n'aba ngaba b'abanyagihugu bitwaje ibirwanisho bazakomeza kubigira. Hari kandi n'ababona yuko kuba M23 itatumiwe muri ivyo biganiro ari intambamyi ikomeye mu kigoro ko kugarukana amahoro muri Kongo. Wewe urabivuga ko iki? Yewe ndabivuga nakomeje ko ari intambamyi ikomeye cyane. None yabivugwa by'ubwicanyi bwabaye tariki 29 ndabona yuko ukwezi gushize kwa 11 ikishishe hariya muri Bwito si byabaye naho abandi bari mu biganiro i Nairobi muri hoteli. M23 niwo mugwi ukontrola ahantu ho guverinoma idashobora kugera, naho bari abandi bose bari Nairobi yego bafite ahantu bakontrola, ariko na polisi ya Kongo ishobora kugerayo n'abasoda ba Kongo bafite za position hirya no hino, ariko hari hakontrolwa na M23 ntibishoboka. Takuntu bazabona solution nangwa umuti badashizemo M23 niba bitazanyura mu biganiro bitaziguye, ariko hari diplomasi ndizeye ko hari ukuntu bafite ibyo bita le canaux diplomatique nyine, donc imiyoboro banyuramo bashake ukuntu babona igisubizo cyavuba kandi kinyuze mu mishyikirano, nubwo yaba itari imishyikirano ya Nairobi. M23 nicyo kibazo na niyo yatumye haza yewe iya process ya Nairobi mu kwezi kwa kane. Onesforce Matumba wo muri ICG muzamwumva birambuye mu kiganiro cy'imvura imvano cy'ejo kuwa gatandatu zibanda cyane ku biganiro by'amahoro byabereye Nairobi bishaka amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ini BBC Gahuzamiryango saa moya zirabura iminota 14 mu Rwanda no mu Burundi. Hano i London ni saa 10:46. Ndi Prudence Ngiyumva. Nkubaze wabuzi ijwi ry'inyoni? Uwo ni umusambi, ariko hari abantu batarigera bumva ijwi ryawo cyangwa baheruka kera cyane. Impamvu nuko iyo nyoni yugarijwe gucika burundu cyangwa guhona mu Kirundi. Dore nk'ubu ku isi yose bigereranwa ko hasigaye imisambi itegerera ku bihumbi 20 gusa. Muri Uganda aho umusambi ari n'ikimenyetso cy'igihugu usanga ku ibendera ry'igihugu, naho hari impungenge ko imisambi irimo igabanuka ku buryo bukomeye. Ariko rero ho hari imigambi yo kuyirinda. Mu Burundi ho abadukurikira kuri Facebook benshi bavuze ko nta musambi barigera babona cyangwa ko baho banyuze hose ntayo bumva. Ibyo kandi niko binameze no ku bashakashatsi nka Laurent Ntahunga, umwigisha wa kaminuza akaba n'umushakashatsi wakoze igenzura ryo kureba imisambi yabisigaye mu gihugu cy'u Burundi kwingana. Yavuganye na mugenzi wanjye Bernard Bankukira ukora kuri BBC mu biro bya Nairobi, amusobanura uko bimeze. Ni ibintu bitahinda sino kubesha. Umwaka wa 2015 ishyirahamwe nakinze yitwa ABN twagize urugendo mu gihugu cyose kugira duharure imisambi yo bisigaye, turi kumwe n'umuhinga w'umudagi yakorera nabu no kubesha. Ubwa mbere na mbere nta musambi n'umwe twabonye, kandi twagiye kuyiga aho twari kwitora. Mugabo tugiye turabaza abantu batubwira kandi tushobora kwizera, twasanze duhari imisambi itarenga 4 mu gihugu cyose. Hanyuma mugabo hari iyindi iri mu mahoteli muri twayishizemwo no birashobora kubirenga 4. Mugabo urumva ko biteye agahinda no kuri no kubenshi. Mu by'ukuri ntaho uvuga ko imisambi kiriho mu Burundi yo bari korabesha. Turavye ibiharuro navyo twari twarose mu mwaka wa 2004 hariho abari baharuye imisambi uvuga kwishika nk'ijana mu gihugu cyose. Kumengo ni ngorane professeur? Ni ngorane ikomeye, je ngitangura navuze byateye agahinda. Gushikaho rero twebwe ubwo bwoko bw'inyoni bita umusambi tusigaye twumva gusa mu bantu bayivuga, mugabo ntayo tukibona. Kera ntibyari bigoye kumva inyoni mu kirere bazingene ziguruka zirima ngo go on go on go on, nabyo tutumva ibi byaraheze. Ikizwi nuko umengo iri mu bwoko bw'inyoni butabwira cyane. Ibyo nivyo kuko mu busanzwe ufashe imisambi kuko urazi ko yama ari ibiri, iyo imwe ipfuye n'iyindi bisubira kurondera ubundi gutambuka, niko bivuga. Iyo zitaye amagi ntarenga 5, hanyuma hacavamo uduswi nyene tungana gutyo iyo tuzapfuye, hanyuma zikaturera. Dukuze nk'imyaka 3 iheze tugatangura kwiberaho imwe yose tukiyondera umutambukanyi wayo. Urumva ko zigwirirana buke buke, ariko ubunye kubera mu Burundi hari gwirirana ry'abantu birengeje, ucusanga aho zahora ziba
basigaye baharima urazi ko ziba mu bisanzwe mu myonga mu myaba ahantu hari amashamba y'amazi arimo amazi niho zikunda aho hose ubu basigaye baharima cyangwa bakahaba zigaca zibura aho ziba naho zita amagi urumva iyo ubuze aho uta amagi uri inyoni ubuzima bwawe buba buri ahandi nk'aha mu karere iwacu niko bimeze izo ngorane ziri hose ariko ahandi hose mu bihugu tubangikanye haba muri Tanzania haba muri Congo ziracafise aho zishobora kuba canke kwimukira niko twobivuga naho zifise ibibazo bisa n'ivyo mugabo ntibiri hejuru rwose mu gihugu kiri mu buraruko bw'Uburundi mu Rwanda ibyo bibazo biriho mugabo ho barazikingira biboneka zibafite aho ziba hariho nk'umwonga wa Rugezi niko bawita aho onye nahi imisambi kirazira ko umuntu yinjirayo guhiga umusambi afashwa arahanwa gutyo ugaca usanga rero naho nyine zagabanutse kuko naho nyine muri ico gihe mu mwaka w'ibihumbi 2004 ntizari nyinshi gusumbya mu Burundi rwose mugabo ho rero zaragwiriranye kubera zikingiwe amategeko yo kuzikingira arashirwa mu ngiro twebwe natwe turafite amategeko menshi washaka mugabo yariho amategeko yariho ahagije kugira zikingirwe ibi misambi cyangwa izindi nyoni zose cyangwa ibindi bikoko hari amategeko mu Burundi yo gukingira ibikoko ni kihe kintu cokogwa kugira ngo ntizihave zihona ayo mategeko yose dufite mu Burundi abahinga banonosoye bagashiraho bayashyize mu ngiro byohindura ibintu bitari bike bagaha n'uburyo bw'umuryango wa OBPR Burundi pour la protection de l'environnement igakora neza bagakingira ibirere bikingiwe nk'amaparke n'amareserve kandi batanga n'uburyo ababijejwe n'ama ONG ayo ONG na national yitwa BN bakayashiramo nabo nyine muri uwo mugambi ivyo byose babigize gene ko byinshi byohinduka. Laurent Nahuga umushakashatsi wo mu Burundi bavuganaga na mugenzi wanjye Bernard Bankukira rero nanjye musambe nkuruka kera cyane nkiri umwana pe wabaga mu bishanga reka tuhe ijambo Yvette Kabatese n'abaza muganga. Mwiriweho neza. Menopause cyangwa guca imbyaro ku bagore ni ikibazo gikunze kuvugwaho byinshi ndetse ngo ibi bihe bigora abatari bake kubera imihindagurikire y'umubiri bigendana. Muganga Gaspard Ntahonkiriye wo mu bitaro La Croix du Sud aratumara amatsiko. Guca imbyaro ni gusaza k'umugore kandi ubudasa buriho ku bagore no ku bagabo. Uko gusaza kuri n'ikimenyetso kigaragara arico kubura imihango mu Kinyarwanda cyangwa kutaja mu mutinyanga mu Kirundi. Hari ukutajya mu mihango, hari no guca imbyaro ku buryo umuntu atakibyara. Biratandukanye? Yego, biratandukanye. Kubera guca imbyaro biba imbere yuko haba menopause. Ni ukuvuga ikimenyetso ca menopause dusanzwe dukurikirana ni bwa butinyanka ariyo mihango. Icyo kimenyetso naco kiza inyuma yuko yaciye imbyaro. Abagore barabandanya babona imihango kandi batakibyara kubera igihe abyara nukuvuga ko ya misemburo ituma niyo mihango iza ikwishira neza ku kwezi ikaza neza kuri ya misemburo ibi ikwiye mu gihe itambwe kugabanuka imihango ntihagara muri ico gihe nyene imara iminsi iza ikaza nabi ariko muri iyo minsi bishobora kuba n'imyaka ntashobora kubyara kubera imisemburo iba yaramaze kuba nabi iza nabi ariyo na ya mihango ikaza nabi nyene ariko ntabaraje muri menopause bakiri muri byo bita perimenopause ariko ntabaraje muri menopause. Bivugwa byari yuko yagiye muri menopause yaciye imbyaro burundu. Menopause tuyemeza neza iyo hatiye umwaka wose atagiye mu butinyanga. Birashobora kuza mu nyuma kubera ingwara zishobora gushika ariko twemeza ko yuruje menopause amaze umwaka wose atabonye imihango. Hanyuma muganga abagore bose ntabwo bagendera rimwe muri menopause cyangwa ntibakira imbyaro rimwe? Oya, ntibakira imbyaro rimwe na gato. Kenshi biva ku iragi ry'abavyeyi bikaba no ku buzima umwe wese abayeho dukuyemwo mu gihe bishitse ku gisida ku mpanuka ari impanuka y'ingwara cyangwa impanuka isanzwe ivyo birumvikana nk'iyo twadusabo twabazwe cyangwa akagwara ingwara nka kanseri ituma bamuha imiti cyangwa bimwe byo bashira muri radio ibituma twadusabo twononekara hakiri kare ibyo nukuvuga ko menopause ishobora kuza mbere cyane ariko ivyo twikuyemwo no muri mwiragi y'abavyeyi abagore bose ntibagira muri menopause cyarimo ariko bakurikirana basanze imyaka bose bahurirako ni imyaka 51 ariko bishaka kuza imyaka 10 imbere cyangwa 10 inyuma ariko umwaka bose bahurirako moyenne ni 51.
vuga ngo menopause cyangwa guca imbyaro bigira ingaruka nyinshi ndetse bikunda kugora abagore benshi. Yego kenshi bigira ibimenyetso bigora. Cyitwa gikomeye kigora benshi ni ubushuha, kabiri ivyuya bigashika nko mwijoro aryamye bikamukangura sinziriye agasanga yashushe cyane nakabiri ivyuya byinshi. Ivyo bakurikirana neza basanze bishikira nko abagore 75 kwijana, ni benshi cyane. Ariko ibindi bimenyetso ni byinshi cyane, ariko suvuga ko abagore bose babigira. Ni kuvuga ko hari abagore menopause gusa ko kubura imihango ariko ubuzima bugakomeza atakimenyetso na kimwe yagize. Ibimenyetso ni byinshi cyane, ariko cyane ibyo bikurikiranwa bishobora no kugira n'ingaruka mu ngwara zisanzwe. Harimo cyane ibijyanye n'amagufa, ibijyanye n'umutima, n'ibijyanye n'ibihimba by'irondoka nyene kubera abayagwaye kubura imisemburo bishobora gutuma agira twatugwara twinshi tu infection, akaba ari niyo na myaka haziramo neza ngwara zikomakomeza kanseri. Hari n'abihebura ngo barahinduka mu buryo bw'imiterere nko kuvyibuha. Yego cyane mu gihe iyo menopause yaje uko umubiri wari usanzwe ukora birahinduka byinshi, hakaba harimo no kuvyibuha cyane, imishatsi nayo iragenda n'uruhu rukuma. Ukuvuga hari ibimenyetso byinshi bihindura uko yari ameze iyo atavyiteguriye, bishobora no kumuhungabanya. Arivyo bituma na kwa kundi mu mutwe wameze twita nka concentration cyangwa kwibuka, ugasanga mutibuka neza, bimwe bita bya depression, kumva yihebura kumva taremne adatekanye, ingene yikonsantra ariko akora nk'akantu wira agumenye yashize kumwete mu byo ariko arakora, ugasanga bishobora kumuhindura cyane mu gihe atiteguye kuri izo bintu bishobora guhinduka byinshi muri menopause. Muganga Gaspard Ntahonyiriye watubwiraga ku bijyanye na menopause cyangwa guca imbyaro. Iki cyari igice cya mbere kuri iki kibazo, naho ubutaha muramukeho. Urakoze Yvette, uramukeho nawe na muganga Gaspard mwaganiraga. Reka noneho tunyaruke mu mikino y'igikombe cy'isi muri Katari. Kuri uyu wa gatanu hakaba ariho hatangiye imikino ya kimwe cya kane kirangiza. Croatia na Brazil bikaba biri gukina. Ku murongo wa telefone ndi kumwe n'umunyamakuru wacu Yves Bucyana dukurikiranira imikino ari mu Rwanda. Yves, Croatia na Brazil bigeze hehe? Kugeza ubu bongeyeho iminota 30 y'inyongera nyuma y'iminota 90 irangiye ari ubusa ku busa. Ikipe ya Croatia yagoye cyane ikipe ya Brazil, nubwo Brazil yayisatiriye bikomeye, amapase ya hano na hariya, gucenga cyane ndetse no gushota mu izamu umunyezamu Dominik Livakovic ababeri bamba, ndetse aha nkakongeraho Pridako, Mateo Kovacic, Marcelo Brozovic na Luka Modric n'abagabo batatu bafashe hagati barakomeza. Brazil barayiniga ku buryo yakomeje kubura ubwinyagamburiro mu kibuga hagati. Ubu rero bagiye gukina iminota y'inyongera 30, nirangira gutya barashyiraho za penalty. Ndumva bigeze mu mahina Yves, kuko twakwibutsa ko na Croatia kandi igeze ahangaha nyuma gukuraho Ubuyapani kuri penalty nanone byarangiye ubusa ku busa. None uyu mukino urakurikirwa n'Ubuholandi ndetse na Argentine, n'umukino ukomeye cyane. Ho myiteguro imeze gute n'indi uhabwa amahirwe? Ikipe ya Argentine irahabwa amahirwe cyane. Icyo navuga nuko ari ikipe ikomeye cyane hagati, ariko kandi ifite umukinnyi igenderaho ari we Lionel Messi, ndetse kapiteni w'Ubuholandi akaba na myugariro w'Ubuholandi Virgil van Dijk yavuze ko bagomba gushyiraho ingamba zo gufata Messi. Avuga ati mbabwire Messi ntabwo yafatwa n'umukinnyi umwe, tugomba gushyiraho ingamba zo kumujisha. Ngira ngo no kumujisha byayindi byo mu mupira w'amaguru rero. Hanyuma rero ejo rero hasigaye indi mikino ibiri, Ubufaransa n'Ubwongereza ndetse na Portugal na Maroc. Iyo yiteguye gute, urabona bizagenda gute? Umukino uzabanza n'uwa Maroc na Portugal. Maroc ishobora kugendera ku gisa nk'umwiryano uri mu ikipe ya Portugal, uterwa no kubanza mu kibuga cyangwa kutabanzamo kwa Cristiano Ronaldo. Hanyuma umukino navuga ngo ni karundura n'Ubufaransa n'Ubwongereza, uzaba saa 3 ku isaha y'i Kigali n'i Bujumbura. Intambara y'amagambo yaratangiye, haba mu bakinnyi b'amakipe yombi, haba mu bitangazamakuru. Ibintu birakomeye cyane Prida, ku buryo ku ruhande rw'Ubwongereza bashaka uburyo bazajisha Kylian Mbappe, uyu ni rutahizamu ukomeye cyane w'Ubufaransa. No kubitega amaso tukareba uko birangira rero. Nejo hazaca uwambaye nkuko babivuga mu mupira w'amaguru. Ive, urakoze cyane, komeze kudukurikirana iyo mikino.
hanyuma rero ni nahangaha turi gusoreza ibiganiro byacu ariko niba aribwo gitangirana natwe wamenya ko umutwe w'inyeshyamba za M23 muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo uhakana ibiri mu iperereza rya MONUSCO riwushinja kwica abaturage b'abasivile barenga 130 mu karere ka Rucuru. M23 ikabivuga ko ngo iryo perereza rya MONUSCO ribogamye. Ibi biganiro byacu ushobora kongera kubyumva kuri BBC Gahuza.com cyangwa kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho. Byari biwowe na Jacques Niyitegeka. Ejo ni imvune imvano ku cyumweru n'ibi bice bibiri by'urunana twafashwe na Chris Kuzaris ku buryo bw'amashusho. Ndi Prudence Ngiyumva koze guhitamo BBC Gahuzamiryango.